Lis animis dai juscj invezit e son tes mans di Diu, e nissun torment no lis tocjarà. Ai voi dai stupits al à semeât ch'a murissin, il lôr distacâsi di nô al à parût une disgracie, e il lôr viaç lontan di nô une ruvine, ma lôr e son te pâs. Ancje se ai voi dai oms a son cjastiâts, la lôr sperance e je incolme di mortalitât. Dopo di un curt patî e varan une grande ricompense, parcè che Diu ju à provâts e ju à cjatâts degns di se. Ju à stagjâts tant che aur tal fornel e ju à vûts a grât tant che un olocaust. Tal timp ch'al vignarà a cjatâju a splendaran e tant che lusignis tal stranc a coraran. A regjaran i forescj e a varan podê sui popui, e il Signôr al sarà il lôr re par simpri. Chei che stan fidâts sun lui a capissaran la veretât, e chei che son fedêi a vivaran dongje di lui tal amôr, parcè che gracie e bon cûr e son pai siei elets. I triscj, invezit, e varan il cjastic daûr di ce che pinsin, lôr che no àn bacilât pal jost e che si son slontanâts dal Signôr. Chel ch'al sbelee la sapience e la regule nol à fortune. Al spere, ma dibant, e si strucie cence costrot, e lis sôs voris no servissin a nuie. Lis lôr feminis e son cence dret, triscj i lôr fîs, maludide la lôr gjernazie. Fortunade la sterpe che no je stade sporcjade, che no à cognossude union intal pecjât, parcè che e racueiarà cuant che lis animis e saran visitadis. Fortunât ancje il cjastrât, che nol à fatis robatis cu lis mans, e nol à vût pinsirâts triscj cuintri dal Signôr. A lui, pe sô fedeltât, i sarà dade une gracie a part, e un desten une vore biel tal templi dal Signôr. Parcè che la ricompense des buinis oparis e je plene di glorie, e la lidrîs dal sintiment no pò secjâsi. Invezit, i fîs dai adultars a restaran malmadûrs, e la semence di une union fûr de leç e sarà svinidride. Ancje se varan une vite lungje, no saran calcolâts nuie, e tal ultin la lôr vecjaie no varà ombre di onôr. Se po a muraran adore, no varan sperance, ni confuart te dì dal judizi, parcè che la fin di une gjernazie triste e je tremende. Miei restâ cence fîs e vê l'onestât, parcè che il so ricuart nol mûr par mai, e je ricognossude di Diu e dai oms. Cuant che e je i van daûri, cuant che no je plui le vain, e te eternitât e trionfe cun tant di corone, parcè che e à vinçude la gare dai combatiments cence magle. Ma la sdrume cence fin dai triscj no servisarà a nuie, nassude di menadis bastardis no metarà lidrîs in sot, e nancje no cjatarà une fonde che tegni. Ancje se par un trat di timp e butule intai ramaçs, sint balarine, e sarà scjassade dal aiar, e a sarà dislidrisade de viamence dal burlaç. I ramaçots, ancjemò tenars, e saran screvaçâts. Lis lôr pomis no valaran nuie. Masse malmaduris par jessi mangjadis, di no podê doprâlis in niò. Di fat, i fîs nassûts di unions fûr de leç a son testemonis de tristerie dai gjenitôrs cuant che saran interpelâts. Il jost, ancje s'al mûr prime da l'ore, al cjatarà pâs. Di fat, une vecjaie di rispiet no je tal vivi a lonc, e nancje no si misurile cul numar dai agns, ma cjavei blancs pai oms al è il sintiment e une etât indevant e une vite cence magle. Deventât cjâr a Diu, lui i à volût ben, e stant ch'al viveve framieç dai pecjadôrs, al è stât puartât di une altre bande. Al è stât puartât vie par nô, che la tristerie e mudàs il so cûr, o l'ingjan nol imbroiàs la sô anime. Parcè che la golositât dal vizi e scurìs il ben, e il gorc de passion al glot un cûr cence malizie. Rivât in pôc timp a la perfezion, al à fate une lungje strade. La sô anime Diu le veve a grât, par chel ch'al à spesseât a tirâle vie dal mâl. I popui a viodin ma cence capî e cence meti riflès sul fat che gracie e bon cûr e son pai siei elets, e che Diu al ten cont dai siei sants. Il just, murint, al condane i triscj restâts in vite, e une zoventût rivade in pôc timp a la perfezion e condane la lungje vecjaie dal trist. La pluritât a viodaran la fin dal savi, ma no rivaran a capî cuale che e jere la volontât di Diu sun lui, e la reson che il Signôr lu à metût intun puest sigûr. A viodaran e a spresearan, ma il Signôr al ridarà di lôr. Tal ultin e deventaran un cadavar cence onôr e une vergogne framieç dai muarts par simpri. Diu ju sgnacarà par tiare cence che puedin dî verbo, ju scjassarà des fondis, e saran svinidrîts cence remission, e saran tes penis, e il lôr ricuart al sparissarà. Si presentaran cjamâts di pôre a rispuindi dai lôr pecjâts, e lis lôr inicuitâts e saran li cuintri di lôr par incolpâju.